Nah, ya kan? Estros, estros. Panas-panas gini enaknya minum es. Nah, ya kan? Estros, estros. Estros, estros. Estros, estros. Batuk bukan disebabkan oleh minum es, tetapi batuk pada umumnya terjadi karena infeksi virus pada saluran pernafasan. Minum es segar-segar saja kok. Hanya saja gula yang berlebihan dan air es yang tidak bersih akan menimbulkan masalah kesehatan lainnya. Jangan lupa like dan subscribe.